Bajo los cielos de Ciudad Azur. En el año 2145, Ciudad Azur era el ejemplo más brillante de lo que la humanidad podía construir. Calles limpias, transporte sin emisiones, edificios que cultivaban sus propios jardines verticales. Valeria Hernández, ingeniera de diseño urbano, dedicaba sus días a crear plazas interactivas donde la gente pudiera sentir la ciudad como un abrazo. Diego Ramírez, programador de sistemas, afinaba los algoritmos que mantenían el pulso de la metrópoli. No se conocían, pero cada uno llevaba una vida que, sin saberlo, estaba diseñada para tropezar con la del otro. Valeria probaba una fuente que respondía a las emociones colectivas. Diego pasaba por la plaza con un mapa sensorial abierto en sus lentes. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Se miraron con esa mezcla de intriga y calma que ocurre cuando el tiempo decide sentarse a observar. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. El plano proyectó una luz anaranjada sobre sus dedos, como si les presentara formalmente. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero. Se miraron con esa mezcla de intriga y calma que ocurre cuando el tiempo decide sentarse a observar. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Una ráfaga elevó un plano digital de las manos de Valeria. Diego lo atrapó con reflejos de quien ha salvado más de una vez un café que cae. La ciudad respiraba en algoritmos suaves, como un gato dormido. Valeria probaba una fuente que respondía a las emociones colectivas. Diego pasaba por la plaza con un mapa sensorial abierto en sus lentes. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. El plano proyectó una luz anaranjada sobre sus dedos, como si les presentara formalmente. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero. Valeria probaba una fuente que respondía a las emociones colectivas. Diego pasaba por la plaza con un mapa sensorial abierto en sus lentes. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Una ráfaga elevó un plano digital de las manos de Valeria. Diego lo atrapó con reflejos de quien ha salvado más de una vez un café que cae. La ciudad respiraba en algoritmos suaves, como un gato dormido. El plano proyectó una luz anaranjada sobre sus dedos, como si les presentara formalmente. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero. El plano proyectó una luz anaranjada sobre sus dedos, como si les presentara formalmente. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero. Una ráfaga elevó un plano digital de las manos de Valeria. Diego lo atrapó con reflejos de quien ha salvado más de una vez un café que cae. La ciudad respiraba en algoritmos suaves, como un gato dormido. Se miraron con esa mezcla de intriga y calma que ocurre cuando el tiempo decide sentarse a observar. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Una ráfaga elevó un plano digital de 1970. Las manos de Valeria. Diego lo atrapó con reflejos de quien ha salvado más de una vez un café que cae. La ciudad respiraba en algoritmos suaves, como un gato dormido. La ciudad, con rutas optimizadas para evitar multitudes, los juntaba como si detectara una coincidencia bella. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Hablaron del rumor de una aurora artificial que se vería por primera vez sobre el río de energía. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Hablaron del rumor de una aurora artificial que se vería por primera vez sobre el río de energía. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Se quedaron hasta tarde en el puente jardín, mirando drones polinizadores con luces como luciérnagas serias. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero. Empezaron a cruzarse en el mercado de frutas sintéticas y en la biblioteca holográfica. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. La ciudad, con rutas optimizadas para evitar multitudes, los juntaba como si detectara una coincidencia bella. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. La ciudad, con rutas optimizadas para evitar multitudes, los juntaba como si detectara una coincidencia bella. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. La ciudad, con rutas optimizadas para evitar multitudes, los juntaba como si detectara una coincidencia bella.
Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Hablaron del rumor de una aurora artificial que se vería por primera vez sobre el río de energía. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. La ciudad, con rutas optimizadas para evitar multitudes, los juntaba como si detectara una coincidencia bella. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Hablaron del rumor de una aurora artificial que se vería por primera vez sobre el río de energía. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Empezaron a cruzarse en el mercado de frutas sintéticas y en la biblioteca holográfica. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. La ciudad, con rutas optimizadas para evitar multitudes, los juntaba como si detectara una coincidencia bella. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Se quedaron hasta tarde en el puente jardín, mirando drones, polinizadores con luces como luciérnagas serias. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero. La ciudad, con rutas optimizadas para evitar multitudes, los juntaba como si detectara una coincidencia bella. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Pasearon por el parque de nubes, una reserva de humedad suspendida donde se podía moldear el clima con las manos. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Valeria le mostró un mural que cambiaba según los relatos que la gente susurraba frente a él. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Pasearon por el parque de nubes, una reserva de humedad suspendida donde se podía moldear el clima con las manos. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Valeria le mostró un mural que cambiaba según los relatos que la gente susurraba frente a él. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Valeria le mostró un mural que cambiaba según los relatos que la gente susurraba frente a él. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Compartieron un tranvía transparente. Abajo, la ciudad parecía un tablero amable. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Diego le enseñó un mirador en un edificio vivo. Las paredes florecían con un algoritmo paciente. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. Compartieron un tranvía transparente. Abajo, la ciudad parecía un tablero amable. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Pasearon por el parque de nubes, una reserva de humedad suspendida donde se podía moldear el clima con las manos. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Valeria le mostró un mural que cambiaba según los relatos que la gente susurraba frente a él. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Pasearon por el parque de nubes, una reserva de humedad suspendida donde se podía moldear el clima con las manos. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Pasearon por el parque de nubes, una reserva de humedad suspendida donde se podía moldear el clima con las manos. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Compartieron un tranvía transparente. Abajo, la ciudad parecía un tablero amable. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Pasearon por el parque de nubes, una reserva de humedad suspendida donde se podía moldear el clima con las manos. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Valeria le mostró un mural que cambiaba según los relatos que la gente susurraba frente a él. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Diego admitió que a veces desconectaba dos sensores a propósito para que la ciudad cometiera pequeños errores humanos. En los enormes balcones crecían huertos con paciencia de relojero. Diego admitió que a veces desconectaba dos sensores a propósito para que la ciudad cometiera pequeños errores humanos. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero. Prometieron mostrarse sus listas de cosas improbables. Bailar bajo un semáforo, plantar un naranjo en una azotea prestada. El viento saboreaba el olor de los jardines verticales, como si aprendiera a oler de nuevo. Valeria confesó que soñaba con diseñar un barrio donde las casas respiraran como organismos y se acoplaran a los latidos del vecindario. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos.
Prometieron mostrarse sus listas de cosas improbables: bailar bajo un semáforo, plantar un naranjo en una azotea prestada. El viento saboreaba el olor de los jardines verticales, como si aprendiera a oler de nuevo. Ambos querían un futuro menos perfecto, uno con sorpresas, bancos que crujieran y lluvia que se olvidara de la hora. La ciudad respiraba, en algoritmos suaves, como un gato dormido. Diego admitió que a veces desconectaba 2 sensores a propósito para que la ciudad cometiera pequeños errores humanos. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero. Diego admitió que a veces desconectaba 2 sensores a propósito para que la ciudad cometiera pequeños errores humanos. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero. Valeria confesó que soñaba con diseñar un barrio donde las casas respiraran como organismos y se acoplaran a los latidos del vecindario. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. Valeria confesó que soñaba con diseñar un barrio donde las casas respiraran como organismos y se acoplaran a los latidos del vecindario. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. Ambos querían un futuro menos perfecto, uno con sorpresas, bancos que crujieran y lluvia que se olvidara de la hora. La ciudad respiraba en algoritmos suaves, como un gato dormido. Valeria confesó que soñaba con diseñar un barrio donde las casas respiraran como organismos y se acoplaran a los latidos del vecindario. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. Diego admitió que a veces desconectaba 2 sensores a propósito para que la ciudad cometiera pequeños errores humanos. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero. Ambos querían un futuro menos perfecto, uno con sorpresas, bancos que crujieran y lluvia que se olvidara de la hora. La ciudad respiraba en algoritmos suaves, como un gato dormido. Los bancos de la plaza ajustaban su temperatura según el ánimo de quien se sentaba. El viento saboreaba el olor de los jardines verticales, como si aprendiera a oler de nuevo. El sistema de sonido urbano aprendió sus voces y les regaló la canción correcta al cruzar la esquina. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Los bancos de la plaza ajustaban su temperatura según el ánimo de quien se sentaba. El viento saboreaba el olor de los jardines verticales, como si aprendiera a oler de nuevo. A veces bajaba la intensidad de las luces para que los atardeceres duraran un minuto más. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero. Ciudad Azur tenía memoria. Recordaba rutas queridas y ofrecía desvíos cuando alguien parecía cansado. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. A veces bajaba la intensidad de las luces para que los atardeceres duraran un minuto más. En los 500 balcones crecían huertos con paciencia de relojero. Los bancos de la plaza ajustaban su temperatura según el ánimo de quien se sentaba. El viento saboreaba el olor de los jardines verticales, como si aprendiera a oler de nuevo. Los bancos de la plaza ajustaban su temperatura según el ánimo de quien se sentaba. El viento saboreaba el olor de los jardines verticales, como si aprendiera a oler de nuevo. Ciudad Azur tenía memoria. Recordaba rutas queridas y ofrecía desvíos cuando alguien parecía cansado. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. El sistema de sonido urbano aprendió sus voces y les regaló la canción correcta al cruzar la esquina. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. El sistema de sonido urbano aprendió sus voces y les regaló la canción correcta al cruzar la esquina. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. A veces bajaba la intensidad de las luces para que los atardeceres duraran un minuto más. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero. Los bancos de la plaza ajustaban su temperatura según el ánimo de quien se sentaba. El viento saboreaba el olor de los jardines verticales, como si aprendiera a oler de nuevo. A veces, bajaba la intensidad de las luces para que los atardeceres duraran un minuto más. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero. Ciudad Azur tenía memoria. Recordaba rutas queridas y ofrecía desvíos cuando alguien parecía cansado. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. A veces bajaba la intensidad de las luces para que los atardeceres duraran un minuto más. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero. A Diego le ofrecieron coordinar la red de otra ciudad inteligente del otro lado del océano. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. Sin embargo,
Los silencios se volvieron un poquito más largos, como estaciones que llegan tarde. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. No hablaron del tema al principio. Preferían escoger helados de albahaca digital y sentarse a mirar el río. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Sin embargo, los silencios se volvieron un poquito más largos, como estaciones que llegan tarde. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Un proyecto llevó a Valeria a un distrito fuera de la cúpula de control. Necesitaba diseñar un parque donde antes hubo fábricas. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Sin embargo, los silencios se volvieron un poquito más largos, como estaciones que llegan tarde. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. A Diego le ofrecieron coordinar la red de otra ciudad inteligente del otro lado del océano. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. No hablaron del tema al principio. Preferían escoger helados de albahaca digital y sentarse a mirar el río. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Sin embargo, los silencios se volvieron un poquito más largos, como estaciones que llegan tarde. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. A Diego le ofrecieron coordinar la red de otra ciudad inteligente del otro lado del océano. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. No hablaron del tema al principio. Preferían escoger helados de albahaca digital y sentarse a mirar el río. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Sin embargo, los silencios se volvieron un poquito más largos, como estaciones que llegan tarde. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Sin embargo, los silencios se volvieron un poquito más largos, como estaciones que llegan tarde. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Sin embargo, los silencios se volvieron un poquito más largos, como estaciones que llegan tarde. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. No hablaron del tema al principio. Preferían escoger helados de albahaca digital y sentarse a mirar el río. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Valeria y Diego caminaron hasta el muelle. La ciudad rugía bajito, orgullosa. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Llegó la aurora artificial, un arco de colores suaves encendido por millones de espejos orientables. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Ella le regaló un cuaderno físico, raro y obstinado. Él escribió una línea de código en la última página. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Ella le regaló un cuaderno físico, raro y obstinado. Él escribió una línea de código en la última página. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Llegó la aurora artificial, un arco de colores suaves encendido por millones de espejos orientables. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Valeria y Diego caminaron hasta el muelle. La ciudad rugía bajito, orgullosa. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Valeria y Diego caminaron hasta el muelle. La ciudad rugía bajito, orgullosa. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Valeria y Diego caminaron hasta el muelle. La ciudad rugía bajito, orgullosa. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Llegó la aurora artificial, un arco de colores suaves encendido por millones de espejos orientables. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Si alguna vez te pierdes, busca el error más hermoso, decía el comentario del código. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Si alguna vez te pierdes, busca el error más hermoso, decía el comentario del código. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Si alguna vez te pierdes, busca el error más hermoso, decía el comentario del código. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Si alguna vez te pierdes, busca el error más hermoso, decía el comentario del código. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Ella le regaló un cuaderno físico, raro y obstinado.
Él escribió una línea de código en la última página. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Valeria y Diego caminaron hasta el muelle. La ciudad rugía bajito, orgullosa. Los rascacielos reflejaban atardeceres que parecían pintados para quedarse. Llegó la aurora artificial, un arco de colores suaves encendido por millones de espejos orientables. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Valeria partió al distrito exterior con su equipo. Diego pospuso la decisión del traslado. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. La ciudad, discreta, mantuvo sus rutas abiertas. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Un ciclo de lluvias programadas trajo semanas de paraguas transparentes y charcos perfectos. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero. La ciudad, discreta, mantuvo sus rutas abiertas. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Se prometieron cartas digitales sin filtros, fotografías con ruido, mensajes de voz con risas incompletas. El río de energía solar llevaba espejos en lugar de agua, y aún así refrescaba. La ciudad, discreta, mantuvo sus rutas abiertas. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Se prometieron cartas digitales sin filtros, fotografías con ruido, mensajes de voz con risas incompletas. El río de energía solar llevaba espejos en lugar de agua, y aún así refrescaba. La ciudad, discreta, mantuvo sus rutas abiertas. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. La ciudad, discreta, mantuvo sus rutas abiertas. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. La ciudad, discreta, mantuvo sus rutas abiertas. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Se prometieron cartas digitales sin filtros, fotografías con ruido, mensajes de voz con risas incompletas. El río de energía solar llevaba espejos en lugar de agua, y aún así refrescaba. Se prometieron cartas digitales, sin filtros, fotografías con ruido, mensajes de voz con risas incompletas. El río de energía solar llevaba espejos en lugar de agua, y aún así refrescaba. Un ciclo de lluvias programadas trajo semanas de paraguas transparentes y charcos perfectos. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero. Un ciclo de lluvias programadas trajo semanas de paraguas transparentes y charcos perfectos. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero. Se prometieron cartas digitales sin filtros, fotografías con ruido, mensajes de voz con risas incompletas. El río de energía solar llevaba espejos en lugar de agua, y aún así refrescaba. La ciudad, discreta, mantuvo sus rutas abiertas. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Un ciclo de lluvias programadas trajo semanas de paraguas transparentes y charcos perfectos. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero. A veces, al mismo tiempo, levantaban la vista pensando en el mismo cielo. El río de energía solar llevaba espejos en lugar de agua, y aún así refrescaba. Valeria aprendió a escuchar el suelo. Diseñó senderos que se encendían con pisadas agradecidas. La ciudad respiraba en algoritmos suaves, como un gato dormido. Valeria aprendió a escuchar el suelo. Diseñó senderos que se encendían con pisadas agradecidas. La ciudad respiraba en algoritmos suaves como un gato dormido. Ambos se descubrieron distintos, pero con la misma raíz que compartieron al borde del puente jardín. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Diego afinó algoritmos que reducían la soledad en horas pico. Una estadística imposible se volvió poema. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero. A veces, al mismo tiempo, levantaban la vista pensando en el mismo cielo. El río de energía solar llevaba espejos en lugar de agua, y aún así refrescaba. Ambos se descubrieron distintos, pero con la misma raíz que compartieron al borde del puente jardín. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Ambos se descubrieron distintos, pero con la misma raíz que compartieron al borde del puente jardín. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Diego afinó algoritmos que reducían la soledad en horas pico. Una estadística imposible se volvió poema. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero.
Ambos se descubrieron distintos, pero con la misma raíz que compartieron al borde del puente jardín. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Valeria aprendió a escuchar el suelo. Diseñó senderos que se encendían con pisadas agradecidas. La ciudad respiraba en algoritmos suaves como un gato dormido. Diego afinó algoritmos que reducían la soledad en horas pico. Una estadística imposible se volvió poema. En los balcones crecían huertos con paciencia de relojero. Ambos se descubrieron distintos, pero con la misma raíz que compartieron al borde del puente jardín. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. A veces, al mismo tiempo, levantaban la vista pensando en el mismo cielo. El río de energía solar llevaba espejos en lugar de agua, y aún así refrescaba. Ambos se descubrieron distintos, pero con la misma raíz que compartieron al borde del puente jardín. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Diego afinó algoritmos que reducían la soledad en horas pico. Una estadística imposible se volvió poema. En los de balcones crecían huertos con paciencia de relojero. Pasaron meses. Un festival de luz silenciosa tiñó de azul las avenidas. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. Pasaron meses. Un festival de luz silenciosa tiñó de azul las avenidas. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. Valeria regresó por 2 semanas para presentar su parque respirable. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Se encontraron en una esquina que la ciudad inventó esa tarde. El viento saboreaba el olor de los jardines verticales, como si aprendiera a oler de nuevo. Diego, sin avisar, pidió una ruta espontánea al sistema. Quería perderse con método. El río de energía solar llevaba espejos en lugar de agua, y aún así, refrescaba. Diego, sin avisar, pidió una ruta espontánea al sistema. Quería perderse con método. El río de energía solar llevaba espejos en lugar de agua, y aún así, refrescaba. Valeria regresó por 2 semanas para presentar su parque respirable. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Diego, sin avisar, pidió una ruta espontánea al sistema. Quería perderse con método. El río de energía solar llevaba espejos en lugar de agua, y aún así, refrescaba. Se encontraron en una esquina que la ciudad inventó esa tarde. El viento saboreaba el olor de los jardines verticales, como si aprendiera a oler de nuevo. Valeria regresó por 2 semanas para presentar su parque respirable. Las calles cantaban en 1900, luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Pasaron meses. Un festival de luz silenciosa tiñó de azul las avenidas. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. Pasaron meses. Un festival de luz silenciosa tiñó de azul las avenidas. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. Se encontraron en una esquina que la ciudad inventó esa tarde. El viento saboreaba el olor de los jardines verticales, como si aprendiera a oler de nuevo. Diego, sin avisar, pidió una ruta espontánea al sistema. Quería perderse con método. El río de energía solar llevaba espejos en lugar de agua, y aún así refrescaba. Valeria regresó por 2 semanas para presentar su parque respirable. Las calles cantaban en luces y pasos que nunca se cruzaban por azar. Pasaron meses. Un festival de luz silenciosa tiñó de azul las avenidas. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. Diego, sin avisar, pidió una ruta espontánea al sistema. Quería perderse con método. El río de energía solar llevaba espejos en lugar de agua, y aún así refrescaba. Bajo una lluvia tejida de LEDs, Valeria y Diego caminaron sin darse prisa. No dijeron planes, dijeron presentes. La ciudad bajó el ruido, y por un instante, pareció que el futuro suspendía su carrera. Ella mostró el cuaderno. La última página seguía allí, con aquella línea de código convertida en constelación. Él sonrió, y un dron soltó, por torpeza o por guiño, una flor sobre sus manos. En algún punto, entre 2 respiraciones, entendieron que algunas rutas no se programan, se descubren. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos.
El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. Interludio. Las ciudades también sueñan, pero nadie se atreve a preguntarles con qué. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Interludio. La perfección es un rumor. El cariño, una práctica. Interludio. La perfección es un rumor. El cariño, una práctica. Interludio. La perfección es un rumor. El cariño, una práctica. Interludio. La perfección es un rumor. El cariño, una práctica. Interludio. La perfección es un rumor. El cariño, una práctica. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Interludio. La perfección es un rumor. El cariño, una práctica. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Interludio. La sí. Perfección es un rumor. El cariño, una práctica. El río de energía solar llevaba espejos en lugar de agua, y aún así refrescaba. Interludio. Los mapas guardan huecos para que la sorpresa encuentre dónde caer. Interludio. Los mapas guardan huecos para que la sorpresa encuentre dónde caer. Interludio. Los mapas guardan huecos para que la sorpresa encuentre dónde caer. El río de energía solar llevaba espejos en lugar de agua, y aún así refrescaba. El río de energía solar llevaba espejos en lugar de agua, y aún así refrescaba. El río de energía solar llevaba espejos en lugar de agua, y aún así refrescaba. El río de energía solar llevaba espejos en lugar de agua, y aún así refrescaba. Interludio. Los mapas guardan huecos para que la sorpresa encuentre dónde caer. Interludio. Las ciudades también sueñan, pero nadie se atreve a preguntarles con qué. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. Interludio. Las ciudades también sueñan, pero nadie se atreve a preguntarles con qué. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. Interludio. Las ciudades también sueñan, pero nadie se atreve a preguntarles con qué. Interludio. Las ciudades también sueñan, pero nadie se atreve a preguntarles con qué. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. El cielo estaba dibujado con pinceladas de neón y nubes de datos. Interludio. Las ciudades también sueñan, pero nadie se atreve a preguntarles con qué. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Interludio. Los mapas guardan huecos para que la sorpresa encuentre dónde caer. Interludio. Los mapas guardan huecos para que la sorpresa encuentre dónde caer. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Interludio. Los mapas guardan huecos para que la sorpresa encuentre dónde caer. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Interludio. Los mapas guardan huecos para que la sorpresa encuentre dónde caer. Los parques flotantes eran como sueños colgados sobre el concreto. Interludio. Los mapas guardan huecos para que la sorpresa encuentre dónde caer.